Na kualkier kompania òf organisashon mundialmente servisio na kliente ta esensial pa semper tin mehorashon den dje. Esaki ta konta tambe den e kaso aki pa Departamento di Asunto Sosial. Pero ki den nan mes? Por ehèmpel boso ta e hende ta bin zundra boso ki den òf bisa boso òf a yega di trese un keho dilanti di esaki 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 no ta bendo bon? Esei ta un informashon ku ami no tin awor aki. Pa nos sa esa kua kisas ta e kehonan òf kambionan ku klientenan mes ta trese dilanti ku nan lo deseá, nos lo mester a chèk ku e direktor di e departamento, kende lástimamente no tabata te e momento ei. Maybe next time. Pero nos a komprondé ku Departamento di Asunto Sosial kier a anunsiá un prosedura standard den kuadro di e trayekto di sertifikashon di Organisashon Internashonal pa Standarisashon, esta, e ISO. Departamento di Asunto Social ta lansa e Departamento di Asunto Social ta anunsiá e lansamento di e enkuesta di sertifikashon pa e klientenan. Den kuadro ku e trayekto di sertifikashon di Organisashon Internashonal pa Standarisashon, Departamento di Asunto Social ta sigui traha aktivamente ariba mehorashon di su departamento i su servisionan. E enkuesta titulá Satisfakshon di Klientenan ta disponibel den dos idioma, Papiamento i Ingles. E ta konsistí di 21 pregunta i ta tuma aproksimadamente un dies minüt pa por kompletá. ISO ta eigenlijk un sistema pa standarisashon ku ta wòrdu rekonosí mundialmente i e ta para òf e tin kriterionan ariba diferente aspektonan den un operashon di un organisashon. Partisipashon den e enkuesta ta kompletamente boluntario. Tur opinion ta keda konfidensial i lo kontribuí direktamente na e proseso di mehorashon kontinuo di e departamento. Pa ku esaki, pa e proseso aki nos por ta duna oportunidat un organisashon di por evaluá i mehorá su servisionan, hasiendo e servisio mas konfiabel, transparente i efisiente. I esaki ta algu ku Departamento di Asuntu Sosial kier logra yega na dje. Pa partisipá den e enkuesta por hasié via e QR code ku bo ta mira aki riba òf tambe bo por bin personal na e lokalidatnan di das. E link tambe ta available den nos blog post riba nos website. Pa nos ta hopi importante pa nos klientenan bai boluntariamente yena e enkuesta aki pasobra e ta duna nos un bista di e eksperensia i bo opinion komo kliente di nos servisionan. Asina nos por mira kiko ta funshoná i unda tin oportunidatnan pa mehorá nos servisio. Ami ta Efraim Ador, djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.